Bonswar lezami Facebook, bonswar Lil Moris. Zordi nou mardi le 6 zin 2023. E mo trouve ki se enn pert de tan ke de swiv sa bann zafer ki pe pase dan bidze toulezour la. E nou fatige tande toulezan mem kouyonad, bann mem kestion ki amenn mem repons, mem stil de repons, et cetera. Se fe pou distrer lapopilasion. Hein? Mo anvi al dan kiksoz d'in pe de konkre se swar. Alor, dizon pou rezime tou seki se pas apre le bidze, la personn ki la tre bien fe, se Xavier-Luc Duval, dan sa pozision de lider de lopozision o parlman lindi. Hein, e il a fait le tour, li finn dir seki bizin dir, e mo felisit li pou sa. Pa toulezour sa, Xavier, hein, ki mo vinn felisit Xavier-Luc Duval pou so performans. Se deza arive, me malerezman, li nou donn pa lokazion de fer souvan. Alor, felisitasion a Xavier-Luc Duval pou sa performans, me il y a toujours un mais qui remet tout en question. Hein? Alor, Xavier-Luc Duval, an parkouran le bidze, finn met so ledwa lor la plaie du pays, la plaie de la gestion du pays, la plaie lor ladministrasion du pays, la plaie sur tout ce qui ne va pas dans ce pays. E mo panse ki li'nn bien fer. Li'nn bien fer e bizin aplodi li. Alor, li finn elabor lor tou, hein, e pwin par pwin, an pasan par le Special Reserve Fund, hein, par la depresiasion de la roupi, linflasion, le surplus de det, le PIB, ki finn dir ankor, la prodiktivite, le high income economy, hein, le pouvwar dasa, lekol non performan, lapolis, lefikasite de lapolis, liniversite de Moris, lespas demokratik, la santralizasion di pouvwar, la reform demokratik dan le pei, a koumanse par le parlman, e il a trouvé qu'il y avait 32 institutions qui, si on s'attelle d'urgence à réformer, e be pei pou flying colours. Me vwala un garson ki, un garson, un homme de 66 ans déjà, puisqu'il est plus jeune que moi, se mwa, mo permet mwa apel li mo garson, hein, et qui a toutes les solutions aux maux du pays en main, e ki li resit kouma enn saple dan parlman, e ki remet en question l'efficacité du dernier budget et celui d'avant, et depuis 30 ans, hein, et qui reste là. Alors, à mon avis, hein, Xavier-Luc Duval, et qui a pas mal d'années à son actif en tant que politicien, e ti bizin zet li dan labatay. Nou pa kapav, inn fer sa kantite examen sur le budget et avoir mis le doigt dans la plaie, hein, et identifier le mal, tout, pas le mal, tous les maux, et ki li res à ne rien faire. Hein? Alor, Xavier-Luc Duval, li, an se moman, dan enn lalians de lespwar ki pa pe vo enn koulou. Apre, nou pa kone, parski dernie minit, nou kone inpe kouma sa bann zafer la fer, e valer di zour, lalians de lespwar, se le dezespwar total. Alor, mwa, mo panse ke sa ore ete dan lintere di pei ki Xavier-Luc Duval se zet dan labatay e pran le leadership du parti qui sera le challenger de ce gouvernement MSM avec à la tête Pravind Jugnauth, et qu'il soit la locomotive. C'est pas son parti ou c'est pas qui, mais que lui, hein, il se présente comme le prochain Premier ministre du pays. Et mo rapel zot ki Xavier-Luc Duval a été élu, je crois, une ou deux fois, le politicien de l'année, le plus aimé, le plus populaire parmi tous les Mauriciens. Et on avait bien fait mention dans sa espèce de sondage ki ti fer la, qu'il est apprécié et adulé par toutes les communautés, parski dan Moris, nou pa kapav fer nanye si nou pa met kominote ladan, right? Alor donk, il paraît qu'il est accepté. Et the proof of the pudding was in the eating, récemment, kot nou trouve dan tou fet sosio-kiltirel, anfin, dan tou fet, dan pa mal de fet sosio-kiltirel, que ce soit chez les hindous tamoul et les hindous, Xavier-Luc Duval est invité. La dernière en date, c'était Eid ul-Fitr. Alors, donc, il est apprécié, hein. Je dois reconnaître qu'il est différent de tous les autres politiciens. Il est posé, calme, ki mo pou dir, li konn so dosie, li konn fonksionnman gouvernman, et il parle très, très bien, que ce soit l'anglais ou le français, il a des relations internationales, il a tout le bagage nécessaire pour être le futur Premier ministre du pays. Li absolument aberrant, inacceptable que nous avons des prétendants de Premier ministre, tels ki Nando Bodha, ki oz, right, pou prezant zot kouma bann fitir Premie Minis, mem si ena pa finn dir li, me se an kour d'annonce, hein. Nous avons un Roshi Bhadain, arrogant comme il n'est pas permis, rempli de lui-même, qui veut être le Premier ministre du pays. Hein? Et son parti l'a annoncé avec, kouma apel, Patrick Bellecourt, et cetera. Hein? Et de l'autre côté, nous avons, kisannla ankor? Ramgoolam. Ramgoolam, c'est enn kasrol, hein? Ramgoolam, c'est enn fardo plis ke enn moter pou enn eleksion. Me le sel, et Paul Bérenger est trop vieux. Mwa, mo vie, Paul Bérenger pli vie ki mwa. Alor, donk, mo pa trouv mwa pe vinn Premie Minis dime, e mo pa trouv Paul Bérenger osi pe vinn Premie Minis dime. Sa ne sert à rien. Mo pa pou dir, mo pa dir ki li pa konpetan, je sais pas quoi, mais il vaut mieux pas. Hein, il n'a pas l'étoffe à 83 ans, 86 ans, mo pa kone konbien li ena, pour être le Premier ministre du pays. E mo panse ki so Lalians Espwar la osi pa pou swazir li. Donk, éliminé d'office. Alors, qu'est-ce qu'il nous reste? Qu'est-ce qu'il nous reste? Sherry Singh, li pe ale menot dan lame la, pa tro kone ki pou ariv li, hein? Bruno Laurette sera pas là, et, enfin, on ne sait pas, hein? Alors, tou sa bann ki prétendant pou Premier Ministership la, sont soit des mercenaires du gouvernement actuel, plante, planting, hein, dan bann ti parti pou masakre zot, hein, e apre, rekiper sa bann mersener la, oubien Lil Moris desid pou tourn lapaz, e piske zot tou anvi bou li deor, le fameux Pravind Jugnauth ek so gouvernman, zot tou finn ena kiksoz a redir dan se putain de budget ki fek pase, e malgre se 20 000 roupi done aux jeunes, hein, ek so logmantasion de pension vieillesse, e Xavier-Luc Duval est le seul qui soit, à mon avis, ayant le profil de rassembler, hein, de brasser large et de rassembler. Et c'est pas quelqu'un qui va venir comme un novice, parski c'est à peu près tout ce ki zot per dan sa pei la, se ki enn kikenn ki pena lexperyans e pa pou kapav amenn pei la. Zot finn ingirzit sa koumsa, be nou pa pou pas lasware pou vinn explik sa, pou fer ledikasion dimoun. Absoliman pa. Xavier-Luc Duval, n'étant pas si vieux, que ça. Il est, je crois même, de 10 ans mon cadet. E li ena sa enn bagaz dexperyans. Li finn fer pos vis-premie minis e premie minis par interim. Donk, il a les qualifications, l'expérience, la seniorité et le charisme, le standing nécessaire, le savoir-faire, le savoir parler. Ben, je crois que li bizin kapav vinn enn premie minis. Quel est le problème avec Xavier-Luc Duval pou ki li pa oze vini avek enn proze pou le pei e ki va rasanble tou le mond, e parski Pravind Jugnauth ne fait pas l'unanimité. Hein ? Paul Bérenger ne le fera pas. Ramgoolam, encore moins. Hein ? À mon avis, il est foutu. Li fer seki li kapav fer, zordi, dan sa lager la, pa trouve. Hein? Alors, Xavier-Luc Duval, à mon avis, est bien parti et pour être le candidat de tous les Mauriciens. Puisque nou gargariz nou du mauricianisme e ki sa bann zafer kominote la nepli daktialite. Nous avons les jeunes qui ont une autre mentalité. Abe, est-ce que c'est pas le moment, après 55 ans, de mettre quelqu'un d'autre à la tête du pays ? Qui c'est qui sera contre ? Hein ? Toute l'opposition qui est actuellement dans l'Alliance Espoir, ça m'étonnerait ki zot tou amerde akoz ki fer Xavier-Luc Duval enn pretandan o pos de Premie Minis. Abe ki zot ti pe fout Lalians de Lespwar tou sa tan la? Fer zot ti la. Hein? Alors donc, ce côté-là, allons dire, c'est gagné. L'électorat urbain ki pa dan Lalians Lespwar, c'est pratiquement le bank vote, le vote bank du PMSD, Xavier-Luc Duval. Il suffit pour cela ki li trouv so bann kandida ki kapav amenn a bien sa mision la. Et une bonne explication, un bon marketing. Alors, les autres ne feront pas le poids dans la ville avec un Xavier-Luc Duval à la tête d'un gouvernement et être un Premier ministre pressenti. Alors, pou ki fer li pa kapav vini? E pou ki fer li pa le, anfin, se pa kestion li pa le, li pa dir ki li le. Hein? Pou ki rezon li pa kapav donn konfians a tou le Morisien? Anou dir li kriman, pou ki fer 4 a 14 pou prezant la kandidatir de Xavier-Luc Duval o pos de Premie Minis? Et si ça se réalise et qu'effectivement 4 à 14 vote contre Xavier-Luc Duval dans sa position, dans son prétendance, hein, au poste de Premier ministre, et sa prétention, e be, li pou vinn demontre ke 4 à 14 a un réel problème. Hein? Gatland Duval kapav pa eli, me li pou vinn met lor latab le problem de 4 à 14, hein, ki form parti dan sa disfonksionnman de la démocratie dans Maurice. C'est certainement pas la lettre que Xavier-Luc Duval ek ses deux compères, Ramgoolam avek Bérenger, inn ekri à la commission électorale concernant le computer dans la salle de vote, qui va changer quelque chose à le pourrissement de la démocratie à Maurice. Si sa peut effectivement un item à améliorer, mais le plus gros problème ne vient pas dans le computer room des salles de classe. Le plus gros problème vient de 4 à 14. Hein? E mo pa trouv Badin pe avoy, kouma apele, Patrick Bellecourt comme le Premier ministre dan 4 à 14. Li pa pou fer li. Hein? Li pa pou prezant li comme le futur Premier ministre de Maurice. Hein? Nou pa trouv enn Rama Valayden ek enn Nando Bodha pe avoy José Moth enn premie minis ou Ivor Tanyan, right? E Barbier, li redwir a trape de bandrol sur la route royale à Port-Louis. Right? Ils feront pas le poids. Tou se bo moun la pa pou fer le pwa fas a enn Xavier-Luc Duval. Mwayennan ke Xavier-Luc Duval inn aprann so leson e ki li koumans ekoute. Parski seki li pe repros a Pravind Jugnauth e so gouvernman, se ne pas savoir écouter la population, les vœux de la population, les besoins de la population. Me piske Xavier-Luc Duval, dans son intervention au Parlement lundi, a élaboré sur tout ce qui ne marche pas, à mon avis, et pas à mon avis, il a identifié les 32 institutions qu'il faut réformer rapidement, prioritairement, pour un île Maurice meilleur, be, mo pa tro trouve kifer li pa kapav reisi. E entre nous soit dit, mo pa trouv enn Pravind Jugnauth arive à la cheville d'un Xavier-Luc Duval dan enn joute électorale sanse. Nou pa pe koz basin tel kominote, sipa kwa la. Nou pe koz dan le bassin du mauricianisme, ki tou dimoun gargarize, right? E kouma to koz enn kominote, tou lezot tom lor twa, dir twa to rasis. Donk, zot tou bann morisianis ki pe lager la. C'est l'avenir du pays, l'avenir des jeunes. Le pays doit être construit sur un mauricianisme. Et qui, en dehors de Xavier-Luc Duval, aujourd'hui, pourrait faire ça, pourrait faire l'unanimité sur un projet pareil ? Et pourquoi, 55 ans après l'indépendance, le pays ne peut pas accepter qu'un Xavier-Luc Duval, compétent, qualifié, diplômé et ayant de l'expérience, avoir fait l'intérimat pendant pas mal d'années, pas mal de fois, et serait le plus mauvais candidat au Premier ministership ? Alors, à mon avis, moi, hein, Xavier-Luc Duval est l'homme de la situation. Hein ? Bon, mo pa enn fervent supporter de Xavier-Luc Duval, ni du PMSD. Hein ? E mo bann video presedan la pou vinn montre, bann ki pou fer comments e ki zame finn ekout video avan, pa kone mo pozision ki ena, ke se swa pou Jugnauth, ke se swa pou Ramgoolam, ke se swa pou Bérenger, ke se swa pou Xavier-Luc Duval. Mais il faut bien reconnaître que suite à ce budget qui a bouleversé quand même toute la population, mo fek fer enn video an faver de Pravind Jugnauth e Padayachy, hein, pou bidze ki zot inn prepare, parski li finn tourn Vanessa e li finn zafer Vanessa. Alors, maintenant, à Vanessa de se ressaisir. Vanessa, qui sont les partis de l'opposition, parlementaires, extra-parlementaires, sont très mal barrés pour une élection. Hein ? Si Pravind Jugnauth desid pou met eleksion 10 me la, dan enn mwa, dan de mwa, tou mor la. À moins que il y a un nouveau leadership, right, avec ce que Xavier-Luc Duval inn apele la réforme de la démocratie à Maurice, qui pourrait être le sujet phare, et tout un revirement de la politique économique ki li finn fer, hein, et sans faille déjà, me ki Morisien pe rode? Pou remet mem kouyonad, swa zot anvi bour li deor, bour lezot la osi deor, e san pitie pou Navin Ramgoolam, piske li pa konn ale par limem. Li pa pe asir li, li pa pe asir li ki ena enn relev. Li pou touy, li pre pou touy so parti. Hein? Le MMM, parey. Zot vid kouma bann lakok koupa apre lapli. Abe, qu'est-ce qui reste ? Malerezman pou Xavier Duval, so parti res li avek Gobin. Kouma apel li sa boug la? Khushal Lobine. Hein? E deryer li, bann dimoun ki'nn bien nouri, ki pe asize, e, right? E pa pou enn koulou. Right? Alors, le tout, c'est d'avoir autour de lui des gens que l'île Maurice pourrait accepter. Right? Ce n'est plus possible que l'île Maurice avance dans l'à peu près. Right? Nou tou pe rod enn dimoun d'expérience, enn dimoun ki pa sarye kasrol, qui soit capable de travailler avec tous les autres partis qui seraient dans l'opposition. Ki limem, li finn pligne parski, an tan ke lider lopozision, gouvernman pa konsilte li, malgré les dispositions de la Constitution. Il sera donné à l'opposition, à ceux qui sont dans l'opposition, leur rôle. Li pa pou fer parey, hein? Alor, piske li konn tousala, piske li konn tou seki pa marse, puisqu'il a les qualifications nécessaires, puisqu'il a l'expérience nécessaire, il était à la tête du tourisme quand le tourisme était à son pic. E li fer, ou apel Empowerment Program Foundation, minister de l'Empowerment, tousala. Li fer le Tourism Authority. Li fer enn pake zafer. Le gayar devrait pouvoir prendre la tête du pays, mais pas avec sa bann loyo ki li pe sarye la. Xavier ena intere larg zot tou e fer quelque chose de nouveau et prendre les commandes. Faites des comments décents. Pa bizin etone ki seki mo finn dir la. E si Xavier Luc Duval panse ki mo pe koz cakes, hein, e ki so bann martin, so bann tiamtia, pou vinn dir koumsa, ah, to ti fek lor li. Non, mwa, mo pa la pou et pou ou kont ou X, Y ou Z. Hein? La situation a évolué, nou fer enn analiz de la situation, hein? E nou trouve, la, apre sa dernie bidze la, ki l'homme de la situation, il y aura personne d'autre que Xavier Luc Duval. Hein? À mon avis. Et qui m'empêcherait pas de venir demain, de descendre Xavier Luc Duval, parce qu'il est encore dans sa rôle de 5 sous pour faire une roupie ou la pute politique du pays. Ça m'empêchera pas. Mais pour le moment, mo zet sa lor latab, mo demann zot fer bann komanter desan, e ki pou ankouraz li d'ailleurs à monter au créneau et à laisser tous ces parasites de l'État derrière et bâtir un nouveau l'île Maurice avec toute sa connaissance, ses compétences, son charisme et pour lequel tous les Mauriciens seront fiers d'avoir un Premier ministre comme ça. Partagez la vidéo pour que le plus grand nombre capable réfléchir et analyser, hein. Fode pa dimoun res dan lebwat, dire se kouyon minis ki dayer zot trouve. Nou elir tou gopia ki mem pa konn koze dan gouvernman. Me nou kapav elir enn dimoun inpe ki lintelizan, hein, ki konn koze, ki kapav koze. Pa elir bann dimoun parski li dan mo kominote, kanmem li pou sorti andeor de lebwat, nou aksepte. Hein? Allons penser autrement. Allons essayer de penser autrement. Partagez la vidéo et bonne fin de semaine à tout le monde.